Keran cabang anti bocor, garansi 1 tahun, original by Fruso, terbuat dari zinc alloy atau babet, bahan yang dikhususkan untuk sanitari, kuat, tebal, kokoh, dan sudah anti korosi. Dari depan keran sudah dilengkapi dengan filter air yang keluar deras halus, bersih, dan juga tidak semburat. Jantungnya dari kuningan, anti bocor, anti ngerembes, debit air yang kencang, aman ya. Ukuran dratnya 1/2 in, instalasi pakai tembok. Bagian kepala putar, dia sudah anti-dol, anti-macet. Variasi warnanya tidak mudah luntur, tidak mudah mengelupas ya, karena sudah di powder coating black. Jadi tunggu apa lagi? Jangan sampai kehabisan, CO-nya di keranjang kuning ya.